الجهر بالتبليغ مهاد وسط دير اترك يغفان ادي فاوليغا دينك گوي نلبي اسلام بي ميسكول اميهم كرا الكم بس فاولي كره نولته الكم كرا ميهو كرني بس مكه گه شيبتك نكم وانهنا گي فاي اسلام دين تريهك ميهن بر گنميهم وده emihuna din ungan naane tanaka beenum fulu wima ekantan e kurbani ves arqam bun abil arqam gege mihen ituru ke gefanu e hunnani maras kedangi kurebi amru fulu matige mihen hunnani ko hayyur suratu ga ayonna fasda bima tu'mar miay bawade bafiye demfay ituru ke gefanu fauluga dina goada ban fatto afiye ila akhir ma qala زيني دحلان بنوبي اسلام دينا ميهم بابيك وانا من دانيكم مارس كلانج اكا يغفانا فاولغا دينا غوالا با هارو ادفرون حقاي باطل وحي كوري ومساي نماز فاولغا كوك انمازوغا كيوا قرآن اسلامونغ امم هارو كو كيوا هدمان امر كوربا مياي باوا دبافيه فاصدع فهي كا يغفانونغ ادفرو هارو كوربا بما تؤمر كا يغفانا امر كوربي كانتكاغين واعرض كا يغفانو هرهولي غنواتي عن المشركين كافر فيها فهمي كوريغا ميديا دوستوغا امي هنكاي اكليغ فانكاي بول ديكلو ريكمن نوهينجي امي هنكا اكليغ فانونغ مونفول ماتيغا بسمنا كربس نوجي امي هنگه بجيهگا دينوغ واكفل ديكيويس ماكا بول ديكلو نهدته اچتيكيا ولنيوس دورغا تيبگينه ودا گنونيكو فنيفاوس ادي ميهوني عبد المطلب گه داريكلني اودون خبر ان اودون واهك ديكيوي بيكريكي ميكالا كولا باسكولا كون فوداپته මියායේ බාවා දිබ්බීමා ඉසු රසූල්ලා ඉගෆානු එදෝගේ හෙදුන් කොල්ගා වඩාගෙන් සොෆාගේ මච්චන් අරා වඩාගෙන් ෆා වා සබාහා හොේ විදාලේ හලේෆු ලබවාගේ තුමුන් මුලි මක්කා ජුස්සාගෙන් අන්නහෙන් ආස් ජමා වෙජ්ජේ දෙන් කුරේෂන් හාගේ එක එක දරිකෝගේ නන්ත වකි වකින් විදාලේ ගවාද බතේ ගේගා නාවදේ බයිග්ගා මිහිනවස් خبر ගෙන්නානේ මිහ ෆොනුයේ එමිහුම් බුනුවේ මුහම්මද් ගෆානු ඒ ගවාද බනි කොම්මස් බොඩු කමකට්ටකේ දෙම්වයි මිස් තකුන් ආස් ජමාවමුන් හදීස් කුරේබියේ තිමන් කජේ ගෆානු يباميه جاتوغا ميو فربداغ افراتم ميهار يباميهنا هنغرام قافلان يبا اودي حديث كربيا يباميه فه دو قرانو هيجو امين انغدكون هنغوالا فوي نونيكي دو قراني كونفدي كونتوي كدي غفاني يترفل حدوا بيكدكون نوني ياي كدي غفانو كيبان يترفل تجربه كفاوا هم اكك بيتانغا نوي دين حديث كربيا اي مستكون نيوي تمن كدي غفاني يباميه كاجي مارس كلان فنو رسول كيمه ikajang kibang atvedane gada azabe ge kurimecha birwelkam ge khabar devmat timan ka yegfanu fanu beviye tiba mihun ikajang kibe shariku kulawun duko ekkawant kaman hikwate misaba vidalo mun abu dahab hurefa fumagin as benefiye aharmen emme mi kurebi mikawan heye tabballaka ka yegfanu haja kutte abu jahal benefiye isurfule nuhadwa mihurihadu hoga hunnevi tiyai surful hadwantai kudineve dama annate ma ikajang rasulek fanuwan bejjiya fanuwani malaikatike ikajege fanaka aharwenka kiki he den emme hinga jawwe den mi foga itu rasulullah ifan falga dinu ge wakul dakwa emi hunge ilahun tawga huri ayabata dakwa falga uluwan fattu afiyo den e mushrikunna kanta bodwe ikajege fanai dekolo eriwan jihije haram fulge tiriya wade wadagin emi hum buddha sajida kokko alkun quran tibba ek nahi kuraba e ilahun ga huri unikan dakwa tiba mi hun tiya uleni ibrahim ge fanu ge dinakate nune yatiba uleni e din gosko ginne vidalwe ulubate emihun dannawate timamme mitageccha mi sajida kuraniwes maikedange kibe kuttam wate mi ekadange raskam fulai timamme nai demeduga medwerinne kiya ule egote ekajege fanu qabule nukurabate mi gutongos emihun emmen ekajege fanai dekolwe adawate riuman ebbaswan farafiye islam egen tibi mi skolge machan undagutekai dutrata ginawe ituruwan farafiye ඉතුරු එකේ ගානයි එමිහුනයි දෙමෙදුගා හුරි නිවාෆෙක් ගණකි අබූ තාලිබ් ගෆානුන් කම්ගා වෙජ්ජේ ෆයිමි අබූ තාලිබ් ගෆානයි දෙම්වස් තිබි හාෂිම් අන්හාගේ මිහුන බිරුන් මිබා මිහුන එකේ ගෆාන කමෙන් නුකො තිබෙතේ මිවන්හාන් අබූ දහබ් නෝ මිහ අදා වෙච්චරිකම ෆාවලේ නුකුරේ අබ්දු මනාෆුගේ මුත්තලිබ් අන්හාගේ මිහුන් බස් තිබි අබූ තාලිබයි එබ්බයන් එකේ ගෆානුගේ ජාන් ෆුල නුරක්කලි බිය නොදිනවත අබ්දු මනාෆුගේ නවෆල්ගේ දරිකොල මිහුනයි අබ්දු ශම්සුගේ දරිකොල මිහුන් බි අදා වෙච්චරිකම් ගද බයකම්ගේ ikajifana kami Quran nukerunu kamaku Islam wa mihunai kafirunai tara falon ginawe kanta bodu je qad ibnu ishaq bunu bate sallallahu alaihi wasallam itu rasulullah ifanu ya ayyuhal muddathir suratu kuri kolge ayat bawa dibum tin ahar wandi madu sidiyatuga kale gotakan Islam dina goada ba ulubiye
e islam wa mihum bes emihun hendunai habiru ekura namaz kurani makka ge rabbera nukume farbadaagi niwalga hunna tantage idwagu sa'd ibn abi waqas ashabe ekadunge baykai ikga bay shi'bega namaz fur kurabanikon misana mushrikun ge baykai as nukume jawwe fahmi ba mihum islamun nan echet kiya mikura kanta gowwa ararum boduwegen go sa'd ibn abi waqas itangawa jamal kariganakun jessevin ekakwe bo falade bafiye islam deenattaka furtamen ohorgindiya liyakimiye qala al mutarjim nikan dekere zamanuga duniyega wai emme bodu deraskamun edaskan hippa e takhtai taj milku kurebi mi sa'd ibn abi waqas alif ha demfai islam nai kafirunge adawa eterikan boduwe islam nan emihun kon ole alukanta ada kurumbes datiwan farafiye demfai salamai sallallahu alaihi itu rasulullah gifan darul arqama wadi wadagin ashabe kadunagin egega alukan kurba ulubate islam beenumegga egen nuktas nukume uleni tin hatar mihun ekwe hamzatu gefanai umar gefan islam vejjama daadin mibekadun ulubani mikahad hal kolege fahi darul arqam ga ebekadun tibbe duwuge adadakai meduga riwakuri bekadun meduga khilaf takin hutte bay bekadun ribaga wani darul arqam ga tibbe masdo kamge bay bekadun ribaga wani hatar ahar kamge den huriha khilafin huri mi diadad demeduge mi khilaf ge sawbaki iturke gefan islam dina goala ban fettiwi sura wes darul arqam ga islam nagin majlis kurba uluba kamun hingafa wa khilaf ke dem fe salama sallallahu alaihi isura kale gifan ga macha shuara surat ga wa miliya ayat bawa da bafi wa anzir kale gifan birgan nawate ashirataka kale gifan ga ikga wa mihum al aqrabin ga timage waqfil janahaka kale gifan ga fi fulu tilku rabate mi basruge muradaki ogavri kama ihsan tilkam behette لمن اتبعك كالإغفاناء تبعوي ميهك من المؤمنين مؤمن كره فإن عصوك اتماغي قاميهم كالإغفانا أريدكم في نما فقل كالإغفان بدال باره إني تمن كالإغفان بري ويجم ومي مما تعملون تباميهم كرا عملتكم ميغا اتماغي ميهنكي عبد منافق هاشم ذلكولغ ميهناي مطلب ذلكولغ ميهناي عبد الشمس ذلكولغ ميهناي نوفل ذلكولغ ميهناي ಮಿಯಾಯಿತ ಬಾವಾದಿ ಬೂನ್ ಇತರ ಕಡೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಹಿಪ್ಪಳು ದತಿವೆ ಮೇಮತಿಪುಳು ನುತನವಸ್ ಬಿಗಿನ್ ಗೇಮ್ ಬೇರವೆಸ್ ನುಕುಮ ವಡ ನುಗಿನ್ ಹೈಕದ್ವೋ ಇನ್ನೆವೆ ಮಿಹಿಂ ಬಿಗಿನ್ ಕಡೆಗೆ ಫಾನು ಆಜಾಸ್ ಕಂಪಳಿಗ ಉಳುವನೀತೋ ಬೆಲಿಮ ಕಡೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಬಡದಾತಾಪುಳುಂತ ವಡಾಗತೆ ಕಡೆಗೆ ಫಾನು ಹದೀಸ್ ಕುರೆಬಿಯೆ ಬಜಿವೆ ಉಳಿನಿ ಎನ್ನೋನೆ ಮಾ ಕಜಾಂಗೆ ಮಿಫದ ಅಮರುಫುಳಿ ಕುರಬಾಗಿನ್ ಏಕಂತ ಕುರಬಾನೆ ಗೊತ್ತೆ ತಿಕುರುಫುಳು ಕುರಬಾನ್ ಇನ್ನೋನಿಗೆ ಏಕಮಜುನ್ ದೆನ್ನೆಬಿಯೆ ಎಮೀಹುಂ ಎ ಕುರಬಾಗಿನ್ ಗೆನ್ನೆವಿಯಸ್ ಏ ತೆರೆಗ ಅಬ್ದುಲ್ ಉಜ್ಜಾ ನುಗೆನ್ನವಾತೆ ಮೀ ಅಬೂ ದಹಬ್ಗೆ ನಮೆ දන්නේ මීනායක් අබූ දහබේ කියනි ඒනාගේ කෝතාපේ රැක්කම් බොඩු කමුන්නේ මීවස් අබ්දුල් මුත්තලිබ් ගිෆානුගේ බාර බේෆුන් කර එබ්බේ ෆලකේ දෙන් අනිද්දෝගේ හෙඳුන් කොල්ගා ඉතු රසූල්ලා ගිෆානු ඒ මෙන් බලා ෆොනු බෑ ගෙන්නවාගෙන් මියායතන් ඉබවාෆිය හැම ඉබෙවමුන් අබූ දහබ ෆුම්මාගෙන් තෙදුවේ හරියදාගෙන් ෆාබුනේ ෆියේ කලි ගිෆානු ආරෙන්තිය ඉක්කුරබනි මිකමතෝය තබ්බල්ලක කලි ගිෆානන් හදාක හුට්ටේ දෙන් බොඩු හිදේනගාගෙන් කලි ගිෆානුගේ ගාකොල්ගා ජෙහමන් අන්නම බුනේ තිමාගේ බෆාගේ දරින්ගේ ගාත තියකාද නොබෑ නොජපා කමකාගෙන් අනිකකු මතකවා නොදිකමේ දෙම් මිතාතිවි බය මීහුන් තෙදුවේ මීනාගා හිපාට්ටා බජක තිමාගේ මීහුගේ ගයන් අල්ලාම් බෙදානෙහෙ තියහරි ආයබුකන්තකේ තියවලෙනි අහර්මෙන්ගේ මිමෑ ખાનදානුගේ නම් හුතුරු කුරන් හේ කියා මනාකොගෙන් මි අරාරුම්ගා නිකමගෙන් හෙජ්ජෝවේ දෙන් සලාමයි සල්ලල්ලාහු අලයිහි ඉතුරු කෙරේ ගෆානු කුඩ දොස්කොක ලස්වේ හුන්නවනිකොන් අනිකා ජිබ්‍රීල් ගෆානු වඩාගින් මාරස් කලංගේ අමුරු කුරවි කන්තක් අවස් අවහන් හිංගවන් අංගවාෆිය මිදුව එම්මෙන් බලා ෆොනුබා ගෙන්නවාගෙන් එමිහුන්ගේ තෙරිය තෙරිය වඩාගෙන් හුන්නවා විදාරුවියේ ඒ තිමන් කලි ගෆානුගේ ගාච්චිමාගේ අහුදු වෙරින් නේවේ خبراගෙන් අන්න මීහාවස් එමිහාගේ අහුදු වෙරින්නක දොගෙන් හොදා හුට්ටේ තිමන් කලි ගෆානුස් එම්මෙන් නද්දොග හද්දවා උලේකම්ගා බියස් තියබා මීහුනක දොගෙන් හොදා හුටීමේ එහෙන් එම්මෙන් හල්ලාන් උලුකම්ගා බියස් තියබා මීහුන් හල්ලා කරේ නෝලේ හුටීමේ එකදාගේ රස්කම්පුල් මෙනුයි එහෙන් ඉලාක නොවා කදාගේ ගන්දෙබා විදාලවමේ තිමන් කලි ගෆානි ખાસක جواميه غاتك عامكم امها مستنگ غاتك ما كلاغ فنو بي رسول الله ما رس كلاغ غندبا بدال وميت يباميه ندا فدان مروس وانه هيدا فدان معشر فنو بينه كفاهوري هريها عملك مدغا حساب اللي بينه يوكنتكن هيوجزا نباكنتكن نباجزا لبينه اجزايكي ehna abada suwaruge ehna abada narke e abdul muttalib darine gawmagi gatat timakari gfan me wadage kantakabure wakin rangalu kamakagin a mihel timakari gfan dine wadaye nugannoome timakari gfan tiba mihuge gatam me wadagati duniyai akhiratuge verikamaginne denfa emihum madu bahun riitu akan waaga dakka tibba
ಅಬೂ ಲಹಬ್ ಫುಮ್ಮಾಗಿನ್ ತೆದುವೆ ಬುನಫಿಯೆ ಏ ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಬ್ ದರಿನೇವೆ ಮೀ ಬಡು ಬದಾ ಮುಸೀಬತಿಕೆ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ ನಿಕಂ ವಿಸ್ನಾರೆ ತಿಯಬಾ ಮೀಹುನ್ ನೋಂ ಎಹೆಂ ಬಯಕು ikadi ifanuge atfa hifatta ikurwa kanta mana nukuranis tiaba mihuna bewunu gotuku mana kurambiye fahe ehembe ko ikadi ifanai behigatima denga ikadi ifanu hodan uligen dibeni nikamejikame euluba gotai hure bayku ikadi ifanai behiganigin ule edaku ekam mana kuran uligen jeheni hangurame demfai abu lahabge koekamana sofiyatu mi rasulullah ifanuge bordata afleke adi zubair ifanuge mamma me mikamana vidal vejeti hisabun kalege akhage darikajun nikameti kollumi livet kamen heye ಅಬ್ದುಲ್ ಮುತ್ತಲಿಬ್ ಗಿಫಾನ್ಗೆ ನಸ್ಲು ನಬಿಯಕ್ ಫಣುಬೇನೆ ವಾಹಕೈ ದೆನತಿ ಮೀಹುನ್ ದಕ್ಕಾವೆ ಸ್ವಾಹಕೆ ನುಂಹೆ ಮೀ ಎ ನಬಿಯಾಯ ಅಬೂ ಲಹಬ್ ಬುನಫಿಯೆ ತಿಯಾರಿ ಹುಸ್ ಗೋಸ್ ವಾಹಕೆ ಅಂಹೆನ್ ರಂಡಾಜಿ ಮೀಹುನ್ ತಂತಾಂಗ ತಿಬಿಗಿನ್ ಹದಾ ಉಳೆ ರಂಬೈ ಫೆ ಗುಲೈ ಸ್ವಂಹಾಗೆ ಎಹೆನ್ ಹುರಿಯಾ ದರಿಕೊಳ್ಗೆ ಮೀಹುನ್ ನಾಯಿ ಅರಬೀಂಗೆ ಎಹೆನ್ ಎಮ್ಮೆನ್ ಅಹರ್ಮೆನಾಯಿ ದಿಮಾಯ ದಿಕೊಳ್ವೆಲ್ಕಂಗ ತೆದುವೆ ಗತೀಮಾ ಅಹರ್ಮೆನ್ ಎಮೀಹುನ ದಕ್ಕಾನಿ ಕೊಂ ಬಾರಿನ್ ಹೆಯ್ಯೆ ನಾರಸ್ಕಯಾಗೆ ಗಂದಿ ಬುನಮೆ ಎಮೀಹುನ್ ಬಕರಿ ಬೊದಿ ಕಾಜಿಹೆನ್ ಅಹರ್ಮೆನ್ ಕಾಲಾಫಾನೆ ಅಬೂ ತಾಲಿಬ್ ಗಿಫಾನು ವಿದಾರ ವಿಜ್ಜೆ ආරමෙන් තිවිහා හිඳ කේගෆාන කමෙවිය නොදී මනා කුරා හුටීමේ දෙන් මිහුන් වකියකින් ගෙජ්ජවුවේ දෙම්පේ රසූල්ලා ඉෆානු අනිකා සෆායන් අරවඩාගින් කුරී දොස් පදයන් ගොරස් වංහාගේ එම්මෙන් හරේ ෆුල් ලබ්බා එම්මෙන් එකුරබාගින් කුරී දොස් පදයන් එමිහුනායි වාක්ෆුල් දක්වා එමිහුන් කේගෆානුගේ බස්ෆුලයි දොගුණු කුරානේ කමන් ඉක්රාර් වීම හදීස් කුරබියේ ඒ ගොරස් වංහාගේ එම්මෙන් නේවේ තියබා මිහුන්ගේ නෆ්සත නරකයන් සලාමි කුරාරේ tiaba mihun timan kaligfana kiyaman biya menuwi tiaba mihun taka maras kalyan kiban timan kaligfana ka hama evvis kame fuddan ugane we hutte timan kaligfani ekadan kiban tiaba mihun gamachak atwedane gadafad azabi ki kurimachak ekadan hukum fulta bayan koloma fonuwi birwer kamge khabar de rasul hakime adi e divai ga we timan kaligfana tiaba mihun misale ki adabatrin annatiwe lalun dekifa ahul werinnan avha khabar dinwa telemu folemu uriyan haluga amih fade tima everest kuriga emihun atvedane tibe birun as ya sabahahu e goa halela birwerikam mihira annaniye mihira fennaniye tibanai oriyan haluga an azira kime he arate goniye miduwas ekimihun ekiwaga dakkam wakiyugin gajjawwe den anikka anidwa ekade ifanuge gandwaran ihwadange atimage emmen ekurba emihuna jafate tayyar kurba fiye mi jafate ki mihun hayran bafada kuda ka etkolka ehame kirfodike mitagitin onyen nomewe emmen balboruwe agehikum filajewe emihun emmen ekanta deke hayrambegen tibba isu rasulullah ifan wahakul dakwan hama tayyar kolle bumun abu lahab fumagen tedefa bunefiye kadenewe miyadu midukkahaja sihore ahoren ba duwaku nudikeme muhammad gifanun kademin emmena bodu sihoren hadwafiye anikka anis sihor nuhadwanis nukumeweto badama annate kiyamun hemun nukumeje minage faatun ehem mihun besingejawwe Anikas aniduhaku hama ifadan emihuna jafate tayyar kurabagin emihuna vidalwe emmen as kaaba awadimu hadis kurbafiye e abdul muttalib gifanu darikol mihun neve timan kalifani maris kajangi kofaya birugen neman ekajangi khalqu takun gata fonu rasulaye timan kalifanan iswaminge wa anzir ashiratakal aqrabin miyahe bawa dabafiye timan kalifan tiba mihuna migwade bani dumacha dadilui mizanuga nuhanu bura dikajme kate ei la ilaha illa allah muhammadur rasulullah mi dikajme mikama meduga timan kalifan ijabdi mikan hingeumat timan kalifan baag deni tiba mihun kuren kaakwiye ekako angames nubune tiba ajigfan tedodagin alugande vidar vijje migota timfar itu rasulullah ifan hadis kuraba komme faharakume emiheki alugande mihin ajigfan vidar we min komme faharakume isuru kalifan ajigfan isinate kalifani timan kalifan akhaye mihin hadis kurabate al imam abul abbas ibn taymiyah vidal we mi hadis ge tere bidawrin ge mihun adi etatane la iturko ge mihun magfuradan olete etanaki isinate kalifani timan kalifan ge akhaye adi wazirame khalifa weliyame mi e bidawrin ge mazhabta gadakon ajigfan ge kuriga tibbe khalifa welikan goskuloman emihun itur kuratan tane ena itur kalifan ge e basfuge murad fulaki kalifan ki timan kalifan ge gandwaru ga timan kalifan ge bellium daruga akhak fadan hunnawa tuppulu befleke mi ulubani mitanun harumihaku mi basfulan ijaba detoy itinnawate mi ali gifana be odagannawa ge kulaki hama ekak angayan nubune tibe fetima ekama jos asking no inne wigen tedu odagin anika jawab debbeni ehna eru adi khalifa kama raskama wazir kan kobahi alifa salama sallallahu alaihi itu rasulullah ifanu minange gota mi ba mihun ekkuraba mi wahakul dekkiwi yaki edduwaku deduwaku none eta duwaku
den fe qurayshon haage mihun meduga ekegifan islam diinuga waakfu dakwa emihun evle gottawge goskan angawa budan alukan kulawunga huri dekolnu jehe kama egantakun emihunge buddiya lipfa ewa moyakam bayan kurban fattawagin awas awahan uluba iru emihun ekegifana diule zuwabaki timamme mitiveni kabafange muskul diinuge emihuna iktida bigenne mi bastakar raddu kurban jehigin ekabafan nakiwes tane doren nuingi gellibati bayokan angawa ekabafange wahaka fulus dakwan jehije mikan kamumbes bayaka tedumagu feni islam wamun islam nuwantivi mihunge ruliverikama hasada bolwamun awde faygad kiritota mayrus kalyange mi khabarta bayan kurba baqara suratga mi ay wahi kurba fawe wa idha qila lahum emihuna bunavijiya ittabi'u tibamihum tab'a wahde ma anzala Allah mayrus kalyange bawade bitakicha qalu emihum bunafate bal adikiyeta nattabi'u ahli min tab'a wahri ما ألفينا عليه آباءنا أهل منك كافان إذا متيجا تبا أهل من ديك آذ فاهري كنت كره أو لو كان آباؤهم أميهم كافان وهي لا يعقلون شيئا إبس إتب بدي نكرا بيفكمغا ولا يهتدون أميهنك تدمجن مجبير ما إذا سورتها مئة بحريك ربافا وير وإذا قيل لهم أميهن بنبيجيا تعالوا تباميهم أنات إلى ما أنزل الله ما رسكلان باوا لبتكتي كاريا وإلى الرسول رسول أريهتاي قالوا أميهم بنفتي حسبنا أهل من الفدي ما وجدنا عليه آباءنا إغتوغ متيغا أهل من كابفان مانيكو دوغي أو لو كان آباؤهم أميهم كابفان نويه لا يعلمون شيئا إبسيتي ندن بيوكمغا ولا يهتدون أميهم كتدمغ النجبه قال المترجم مليون دي آية ديتكو بيان با إكمكي بدي نكرا إتش ندن بيكا تدمغكاي أديكا من هم هلا نجبين كمي دنيا كمكا بيس أدي آخرت وكمكا بيس تدمغ لبيه علمين هرفا بدي كلهم ඒ දෙකමුන් කුරේ එක්කම දිෆා අනිකම නෙතස් මිදි ආයතුන් අංගවා ගොතුකමතින් තෙදුමගු නොජිබුන් ලාසිම වේ බුද්ධිවරි කමයි ඉල්මුවරි කමගේ ඊතුරුකමගේ මච්ච දලීලි කමගා මිදියම දිආය ෆුදේ අලිෆා ලුක්මාන් සූරත්ගා වහී කුරබා බාවේ වයිදා قيل لهم එමිහුන බුන විජ්ජියා ittabi'u tibamihum tab'a wahid ma anzala Allah ma raskalان baawali bitakich qalu emihum bunfate bal adkiyata نتبع أهل من تبعواه ما وجدنا عليه آباءنا أهل من كابفان يقولوا متيجا بانيكم أهل من دوج التكاية أو لو كان الشيطان شيطانا نويه هي يدعوهم إني هنا جواكم إلى عذاب السعير نركاج عذابا زخرف سورة إني هنا حجة بدي كرم بحي كرم بافيه بل قالوا أذكيت أميهم برنية إنا أهل من وجدنا فيهم آباءنا أهرمي كابفين على أمتي متيغا بنيكو وإن أهرمي بني على آثارهم إميهنج أسرته متيغا مهتدون تدمغ بيجنه إميهنج مبهوغا إيه زمان رسول بيكلونج قوم إميهم بنا أورن بس بهاي إفضل كربا مبهي تعصب كما دكول ويركم متى دليل كرا بهي كان إنكما بهي كربا ذي قل كريكفان بدال واره أو لو جيوتكم تبا إميهنج قاتت تيم كريكفان ودا نغنوان هي بأهدا تزمغ ليبون بدويجن بعدين كاجن مما وجدتم عليه آباؤكم يباميهم كافان يقتلوا متيجا بانيكو يباميهم دوغ التكبر قالوا اميهم بولفته إن أهرم متبي بما أرسلتم به تي رسول بيكلم جنبيها تكتشك كافرون كافر وجن فاميهم كافان يقتلوا متجر تقليد كوجن تيبون كحجة حسابهم جنان فرمو ikabafanga huri gos goita bayan kurban jehigin bayan kurebi kurebihen emihunge ruliya hasada wani iture dimfa makkage bolon edwa ebe waaq dakkagen abu talib gifanu gariyan hadir wijawe mibamihun abu talib gifanu gari wa danna fiye ka gifanu akh ka gifanu dari kalun eulwa go ka gifanu egoda nugane toy aharmen emmenge ilahunna bidalwani hutur bastake dina bidalwani ahab bastake aharmen emmenge buddhi gos kaman hadwa fiye كابفان هدواني مغفرت فاتي كمره إهنا كجيفان ميكانتا مناكور باره إهنا أهرمن كجيفان دوكل باره دين أبو طالب فان باميونا ماتري بهم واقفو دكوا تيكانتا كاي كجيفانا إبا واقفو دكوا من بدال وإميهم فنوا دبافي دين بسيطو رسول الله فانو هم إفادان دينا قواد بهم وداغن نوته ميهن تاك إسلام بهم كوري أرمون أو دي ميواغ تكن إشاري كربا بوصيري فانو همزياغا كيوبا فاوه ثم قام النبي يدعو إلى الله وفي الكفر نجدة بيباء
ومن أشربت قلوبهم الكفر فداء الضلال فيهم عياء دنفع مكة بدون أنيكا أنفار إبين أبو طالب غفان غاريان أس دنوا فوه كذي غفان كي أرمين تريغا هنني عمرون دوسوي ماكما درجة دبي هنني بيكا كي موه كذي غفان أخو كذي غفان ذلك كلام أولوبا غيكول مناكو دبوما أرمين إدين دنوا فيما كذي غفان إكمل نكورة بيموه أرمين نكا مهلا كان كما كتير نكورة نيف كذي غفان أرمين إلهون تكا نبابس vidalwe أرمين إمين بدي غوس كمان هدوا كابفان تبي مغفر إدفاع كمان أنغوا එහෙරගෙන් උළුබනියේ මුලිර ෆසාද වහදාක වනියේ මා බෆන්නයි දරින් එබ වකිවේ දෙදේ දෙමෆිරින් එබ වකිවේ දෙම්පේ කලිගෆානු මිකන්තන් කලිගෆානු කිබෙන් නහි කුරබා හුට්ටවනි වියා හුට්ටවානියේ නෝන්නම කලිගෆානා කලිගෆානායි අහර්මනායි හවදදී හංගුරාමම් බියේ දෙන් දෙබා මිහුන් කුර එබ්බේ හදාක වේ හිඟාදානිසාය දෙන් එමිහුන් ගදපද බස්ත බුණමු එම්බරි හිඟාජේ දෙම්පේ අබූ තාලිබ් ගෆානා මිකන්ත බොඩුවේ فهي كذي يفعلون قوم جميعنا وكيف ولا يقتون بس كل كم كتير نوى رسول الله يفعلون نكمة كل يوم بس كذي يفعلون كهيبلا كذي فسيه نومي بيمه دين رسول الله يفعلون بعد أفنوا بقى إنه وافا بدال وجه أخ كذي يفعلون كذلك كذي نوى كذي يفعلون قوم جميعهم تمن كذي يفعلون كأريه ناس مهم كيفه كذي يفعلون كأمير نفسه كمتشان حسابك أوجا بالباره تمن كذي يفعلون ناس نقول دان كنت وفلان نجسواته فهي إثر رسول الله يفعل مي بس أسواء أبو طالب يفعل ضعيف كم استكوا داعين إثر كذي يفعل جيه بداعين فميو كنتوه بورو كان هيبروج متشان عايسكين لو فلون كارنا فدو ألوبا فحديث كلبيه بورو بفلاي ما رسكجان رسكان فلو غندي بافا ويدال وامه تمن كذي يفعل ميكوربا كنت دوكل جبون متشان إميهم إيروجيناس تمن كذي يفعل كناي بروجا بابا هندو جيناس وابل لانه نمس ما رسكجان إكجان دين فعل كوربا اسمه داندي نوتا تيون كذي غفانو حجاك وجه مداندي نهوت واهريمه دين تدي وඩාගෙන නෝනිකෝ අබූ තාලිබ් ගෆානු විදාරුවියේ අඛ කذي غفانුගේ දරිකජු නේවේ අදි වඩාගෙනවාට දෙම් වඩාගතුම් දෙන්නේ වියේ කذي غفانු හිප්පුළු කුලන කුරබාරේ දක්වානේ වාහකුලේ දක්වා උළුබාරේ තිමන් කذي غفانු දුනියේගා හොරිගිනේ කذي غفانු දුජ නුකුරාෆීමේ දෙම් මිදියා ලෙන් හදවාගෙන් මිදාවිජේ والله لن يصلوا إليك بجمعهم حتى وسد في التراب دفينا فاصدع بأمرك ما عليك غضاضة وابشر وقر بذاك منك عيونا ودعوتني وزعمت أنك ناصحي ولقد صدقت وكنت ثم أمينا وعرضت دينا لا محالة أنه من خير أديان البرية دينا لولا الملامة أو حذار مسبتي لوجدتني سمحا بذاك مبينا ميلمغا اكليوما مانيكي اكي مارس كجاغ رسكمرو غاندي بنمه එමිහුන් එම්මෙන් එබ්බෙන් උල්නස් අහුරින් වෙලීගා ලග්ගා වල්ජ විජ්ජවම දාන්දෙන් එමිහුන කර කලිගෆානුගේ අරිහක වාසලෙන් නොවේනේ දෙයි කලිගෆානුගේ කන්තගාගෙන් කලිගෆානුගේ අඩුපුළු හර් කුරබාසේ කලිගෆානුගේ මච්චක හිතාමයි දතිකමෙන් නැතේ අදි කලිගෆානු මිගොතුන් උෆා කුරබා ලෝෆුල් qaraar කුරබාගෙන් හුන්නවාට තිනේ කලිගෆානු තිමන්නාය ගෝල බෑෆීම අදි කලිගෆානි අහුරෙන නසෙහිතරිය කම්ගා කලිගෆානු qasdu කුරබම එයි හැම කරවරුම් ස්තෙදපලකේ එකන්තෝගා කලිගෆානි අමානතරිය කම්ගා බෙවඩාගෙන් ෆීමෝ හතරේ අදි කලිගෆානු දීනෙන් හුරහලා දක්වා ෆීමෝ ශක්කෙන තේ හැම කරවරුම් එයි මිස්තකුන්ගේ දීන්තව තෙරෙන් හේවගෙන් බා දීනේ ෆහි මදා මාතයි මීහුන්ගේ එච්චති ගෝම ගන්න බිරකුන් නෝන්නව කලිගෆානු අහුරෙන් දික වඩාගතීහි එකමන් හින්හිය කුරා අදි එදීන් ෆාවල් කො බයන් කුරා මීහුකම්ගේ මිය දෙම්පේ කුලේ ෂංහාගේ මීහුනන් අබූ තාලිබ් ගෆානු ඉසු රසූලුල්ලාහ් ගෆානු දුකල්බා නිකමෙති නුකුරබානේකන් එඟුමු අනිකා වජීදුගේ ෆි අමාරතේ කියේ ජවානක ගෝයාගෙන් අබූ තාලිබ් ගෆානුගේ අරිහන් ආස් දන්නවා ෆුවේ මිහිදී කුලේ ෂංහාගා හුරි එම්මේ රීති එම්මේ ගදපද එම්මේ ලඳොල් ජවානාය මීනා කලිගෆානුගේ දරිකලිකන් හද්දවාපා අහර්මෙන්ගේ ඉලාහුන්තක නොබෑබස් විදාලවා මුහම්මද් ගෆානු අහර්මෙන දුකල්බාර අබූ තාලිබ් ගෆානු විදාලුවේ තියේ මාරගලු යෆාරීකේ තිමංගේ දරි තිබෑ මීහුන දේම්බි තිබෑ මීහුන මරාදාරේ තිබෑ මීහුන දරි තිමන් බී කාන්දි බඩු කරාරේ තිය හරියකි දුවහක ස්වානේ කන්තකේ නෝනේ එබ්බස් හයවානෙන් ඒගේ දරියන් නෝනි කුජුන කුරේහිගේ තිබෑ මීහුන්ගේ බුද්ධියා මෙදුගා මීහුන් අජාබ ආහාවේ මුතරින් බුන අදියු දන්නවා ෆිය මාරස් කජයි ගන්දි බුන මේ කලිගෆානුගේ කවමුගේ මීහුන් කලිගෆානන් ඉන්සාෆ් කොෆුවේ කලිගෆානු රුහි වඩා නුගන්නවානේ කාලි කමයි එමිහුන්ගේ කිබෑම් වේදානේ තීවේ එගොන් නොවේතෝ වර ගදාලා ෆුවේ කලිගෆානු එහෙන් එබ්බස් කොති කබූල් කුරබාකන් උළුවාතිය නුහෙනේ
mi kiya deragote toy Abu Talib gufanu vidalwiye adi kinghe emihun ebis insaf mage nudakate emihun erani tiwanka gufanu nikamatiko tiwanka gufanu ge machan emmen matiara gadoy gatuma kastu gogene kanye menna kuram fennakam kobba yare ehna miho komme ecche kiyekam emiha kulene dinaka emiha levida nunhe miho kiya ecchekun ilahutaka wari kon undaguden hiyo mitanga minangenon Ammar ibn al-Walid kafir kamatiga hure habushkaraga emihun hedi sihrakum mayawe wal janawarka eggebe wajabadiga marwiye Mut'im ibn Adi wes marwi kafir kamatige dembe Abu Talib gefan qure shonhage mihu kiba mi gitta dekorage fa Hashim ge darikol mihunai Muttalib darikol mihun ekkuroba Muhammad gefan nikamati ko qure shonhage mihuna dunukuloma timanga gefan mihunne gematiga timma gwalibi meteren Abu Lahab nun emmen ekadifana ibasuje Abu Lahab wi ekadifana sa Islam wa mihuna aniya kuloma faaluga gadalagin hunna mihukamge dembe qure shonhage kafirunge kiban itu Rasulullah ifana sai Islam begin tibe mihuna zazatu aniyaya unduguta vidi gen tibe farafi Faisal Amay sallallahu alaihi itu Rasulullah ifana mibatu kantawe tirenji hewadaganwa kantata danne me tiren Abbas ifana riwa kurebi miwaha kawe ekadifana vidalbiye eddu hakuti munka ifana haram fuge tirega innoni kun Abu Jahl as munafiye maras kidai kibe timan nazul gome Muhammad ifana mitanga sajide kan onnoni ko feroni wiya ekadifana ge kandra fuga faala hanika kura frime Demvet man kadi gafanu ituru kadi gafanu ga ariya badagin e wahaga danna afime hama denne mon ituru kadi gafanu kofa iskuraba nuko dagin haram fulge teriya badagan no fatwa afiye timun kadi gafanu hippulga jehune mikanta wagute bani badate mihen hita faipulun danikon ituru kadi gafanu istifawa kofa ge gadakamun awaspe badagan no am begin dorakum bes vidwada nugen etakuri biggandige matin fumma badagin haram fulge teriya jehi badagin ewadagi gota gefruga ariha badagin haru arfurun iqra bismi sure niyaja bidal wifa sajda tiri wadagin fiye mitanga tibiyun kore miha Abu Jahlan ke gefan dakala fa bnafiye Muhammad gufan e nabi sajda ge Abu Jahl fumagin tedwe hadalaga dekin tibete bnafa ke gefan sajda ga onnabi yamani ruknai hajarul asdai mifarata gos nettida fa kulliyakan embrigen as mon huturkogin ininde etanga tibiyun enaya dima bnafuwe tiabi kinakun heye Kureuni kong hani king heye diei ki kurang heye Abu Jahl bnafiye tiba mihun naka mara fenna kantake fainu fene heye bariga ikaji gfana mara detirega yoti ajifanu ngai kanzake danne iqra bismi suratu ge fahatu ge ayat ki Abu Jahl ge wahaka ga bawali bur ayat ke mi bawtu wahatu tiremba ane wahaka ki edwahaku Abu Jahl haramful ge tirega ena ge majihu ga indwa bnafiye forupaka nete mi ulwa Muhammad gfana ko mihar ding hama armenge ilahun taka mihunoni hamaja dibafe ilahunna nobavas gowa ehin emmen moyanan haddawa kafanan echirikiya ehra uluba gote nikam badate maras kedai gandi muname mitanga den sajdekan onnoni ko feroni wiya kiriya hifewaruge hidiyekun jaha istarifulu fiskollahu time den erun tiaba mihun awrenna kambibiyanodi hipatanya hipatare nufeteni wiya dukollate Abdulmanaf darikol ge mistakun as emihun hitawa kame mata kuriyekas warihame mata ku bire nuganname mi baamihun bonefuwe emihun hama hila kame kuriyeka nodenowe kadi gfanu kurabbane kame nikan kod dakka balare dembaru hile gines kariga babagen ituru kadi gfanu hendunuge namaz fula badagatunge intizariga mi baamihun tibijawe maaka gine irtaken wanis ituru Rasulullah gfanu wadagin ruknul yamaniya hajarul aswada jumeduga namaz fula kurabban fatwa afiyo Sajden hama wadagatun Abu Jahl ekkade hile hifagin fumagin tedwegin ituru kadi gfana dimayan hingagin piye Quraysh wanghage mihu medaki bordu hettaye Abdulmanaf wanghage singatan anner warepa hunnane kiya tibba ekadi gfana daadi kariya goswa kulliyakan embrigen turtur alamun zataka telemun duwamun atweje diatun hifa hilabes atun nattaje uni ehem mihu gaba rajagine monuge kulehuri tagayyaru rindu efe den Quraysh wanghage bodon efum mifutun as majamakun ulegatima irkoloku inde bali fijuwagi munefiye aharen diei rega ebaaka dekki gotan ekantan kuran gastu kogenne tiba mihuna bes matan efenonu kanta fenonu namaka tie ichse nukianu ekadi wanu ga alihuga ewani duwahaku aharen nodike zatuge bodu firihen jamalike anga huluwaga tima mauti angage terege e anga jappaji namaka mataku tiba mihun deke kare denen netihe emihum refuwe ti haribes kadi wanu ge sihuru welikamu ge kantake Abu Jahl bunye
siharkas komme echika sehriyaki adumge darinaka kuladan zatu kantake ba nune tafsir weringe gina bekajum bunubate yasin suratuga onna waj'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun mi aytai mige kuriga ayin ei Abu Jahl itur Rasulullah igfanu istarifuga hilan jaha fis Quran dia duoge kantahu wahake bay bekajum bunubate kuri ayatiki Abu Jahl wahake fa ayatuga evani Abu Jahl atun hilan tuagin matakat yasihore jene kiya ma rulien aragin hama ehida hifagin dia anika go wahake mimihaya bi gotaki hida hifagin gos hajarul aswad hurifarata nettumun dejokanu eje ituruke igfanu kiwa vidalwa adufulu iweme bayfaran emihage kurimatin ewe bayfara diarimatin bayfara furagahun ewe mihaliga mina hutta එක igfanu namaz fulun avadi wadaganagin wadagatiye mi baatu wahakata uterein hakam aasuge kiwandi wagin wahaka we mi hakamaki marwanuge bafa hakame minage anhen dariyaku edduwaku minaya dimaya majamatuge faaduga bonafiye bayaku mihum mihaku deke ruli aragin heeneti ule wattaruge kanta kuran zazatuge sallako ebbes goten nueve bayako tiba mihun nuni mahitakum mi urdaraka nawde e umayyatu manhage firihenu neve tiyai hini annaha uskamke tiba mihunge buddhiya visnumati yahari gam kommes komme vefe mizmanuga anghenun kamga wamvis rangadi firihenu ne gungurtaka takawalita vikkan gennadi adis maditaye hakam gasar rulierai raifige mnefiye e kujjaye angiyan ichi lagemis nikan aga madukogen ideveto balare kantabes vevene mihunate adamge daringe magdurum berugawa kantakan e mihun kitame modiyawa qurani kinhe ahoringe mihira devadun ekaji gfanuge kiban duddu kantatta kiyadinas tiyakudin bani ekkibataka dare nikan kiyadi bayanhe nitagu ahoringe lodun dukkame noni nueve ediyak ekaji gfanu sidiyatuga asul kon nimadima ahormen ebbasugen ekaji gfanu gefulug alifugan namaz fulkan hunnanikon hingejeyimo gosse ekaji gfanuge fahepulun gaba irak aharmenan iwunu gada arakun hiwi mi hijaz karagi tihamatuga kudi noa ebbes farbade nenhenne mikama gabbirun ebbes komen handanu etiba ekaji gfanu namaz fulun awdi wadagin gewadaga anika anide ko hama ekama sajjagen daniko vigotaki sofa farbadiya marwa farbada as aharmen ekaji gfanai baddal quran dangwe magobadda e farbadiya ji tarifa ani farbada oje aharmen jehuni amra jafa gegedare mi bawatu wahagata uterembe edduha iturake gfanu haram fulga namaz fulan hunnanikon Abu Jahl ais bayahattagen horifa awdi wadagati ma denibiye tiyakanta mitanga nukurabare timannaya pure mitanga majlis boru hama ekako noe timange amuru mitanga bani hingare ekaji gfanu ecce bidalno innoniko iklo bismi suratuge ara'ayta alladhi yanha abdan idha salla mi ayatun fergin sure niyada bawa da bafiye mi sure kiwa dibima sihigen tedugin hingaje gosfa as ahafi zabani unaki kitami hunto hadis kurebiye ma kejange wahi kurbafa wani عليها 19 مفدين دينغوس يناغ مجلسغا بنيه محمد غفانو ما غدفد اونوي ميهي واهك فور دكيوي اورين اكاني دياميهم بايكو فارمه ديباميهم اممبيگه نومي هنا ديما كراره دينه مياه باوا دبي عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون مباوتو آيتو معنى اميهنن اگوا اكوس ඊමා නොවැනි ජාහිල්කම්ගේ බොරුකම මදකූතිය ආදම්ගේ කන්තන් එමියුන්ගේ හිතන් නුයිස්නේ කවුනේ mi bawatu wahagata uterembe madas ganage tabbat yada abi lahab misure bawa libima islamu kiyawa ulenikon abu lahab ge ambi ummu jamila misuratu ge wahake ivije mi abu sufyan ge ebba ukhtuge mi kamdege misuratu ge khabar wegen rulira fufigen hidawani ge molen hifagen itu rasulullah ifan ge dapilafulu dubbayana me kiya halelam airu ituru ke ifanai abu bakr gufanai debe kadum harampur ge tirega tibbo abu bakr gufan mi kamjege dikko dagin fa dinni wiye mi annani abu lahab mi kamjege e annani kadi gufan ruliyara fufigene e ma du no ba mi hike kadi gufan e na fenodanu ge mitam tedo dagin dura badagatun kiettoy hadis kurebiye e na katum kadi gufan no fennane min hadis kuraba innoni ko e ummu jamil as abu bakr gufana dime dinni wiye kadi gufan ekugati ulwa muhammad gufan timange wakan ling haddani kiyebetoy timam menfada ma mihuna len haddawagin bidanitoy abu bakr gufan bidal wiye ekadi gufan ki duwa ko lemen haddawa adi mihe ko hedi leme bes bidalwa be kadi none ekamana denni wiye ekadi gufan ki iturful haddawa be kadi ko none
mihum bunewleni timammen demafirina lenghadwa wahake timannaya lenghediya timambes lenghadaname den muzammaman abayna wadinahu qadaina wa amrahu asayna yakiyamun ngaje fa tabbat yada abi lahab misura bawadi bima misuratu khabar jamila begen ruli aragin onu gotuke wahaka eta gotuka gina bekadun riwa kuruba fa we emme furtame khabar iwigen abu jahab ge gata gos hale jagin bunefiye kaje ge fur nubakama mekan dikere e hibborga da mihaye kaje akkaje ge fanuge darikadun egotam masam majamatuge lenghadon hingawai ebes ruliyebes narani heje kudavis qirette neti heje den abu jahab ruli aragin gos enage emme dawwa firihendari atabat hodagin bunefiye mi defang ekak anikaka mono deke ulumbes harame ehna kaje gos muhammad gefanuge darikamajum varikofa annan dare dengos enage aneddari otaybat hodagin hama efadain bunefiye miru mi atabat isru ke gefanu ruqayyatu gefana otaybat ummu kulsum gefana kaani baldwagin adikawani aadka dagi kanta tayyar noyeti ein ekak wes amikawnaage adihuga reen nukure erak adi kafaruna islamun kawani umen haram noye ekan haram wi madinaya badage fahun hudaybiyage sulhage fahugayo demfami atabat waran hitam kofa isru ke gefanu ariha gos ruqayyatu gefanu varikofiye otaybat wara ruliyaragin gos isru ke gefanu haram fulga majjisiga innonikon echit goafa monu fula kulujahafa kulsum gefanu varikofiye bitanga tibi kafarunge mihon higettana isru ke gefanu hadis kurbafiye اللهم سلط عليه كلبا من كلابك الدواء بركربي كلاكو ايناغ مچن ibaswami ke kutta ta weteren kutta e fakuro bandeve miba mihon ibasful adohafa birun sihi hinion keli enaya malame kuran farafuwe bunan farafuwe ibasfulakun kalege dene salamati nuevene abu talib gefanu bitanga inno afa bidal biye e akhu gefanu dalika neve tiafada duaflen enaaga macca nukurbiyakas fudijje istaye demi utaybat gos abu jahab mi khabar dinima wara hitam ko bunefiye ifada mamihunge mona kurujumi adab kuran najfa kamke tiyai hitam hori kamke denha mi harme abu jahabai utaybatai debfan sham kare dima tayyar kofa eba datur dima nukme jawe mi yafari qafila datur kofa dia magmatiga idriya kure kura manzil ka fa jawe mi ba mi hore kuran uleniko mi manzil ga wa kura fali ke fadiri goyariye e arbing akhunne rakati begen tibere mitanganda singaye nukunna dosorike denfay abu jahab barak hitamkon enage qawmuge mihunan ades ko bunefiye teba mihun timange darjai nasab danna munun heye ekamat tagawes timange mi loba dari mi regin bakam sajame beto timannayan ehi wate timange mi dari fulga macce muhammad gufanan ekure bunu duaflege bire nufide teba mihun emmege saman takai mudata mi faliduran ekko dere ega matiga tammacin hadafa e dari ful babagin emmen batagin tibedere demi ba mihun migotan hadagin e utaybat etanga babagin ehen emmen etanga batagin tammati hadagin ege berun jamalta batibagin tibejjewe kuda irkrebes manis mitana noki singaye ge bodukama siva uturkam hama ekakan hirjames noke siba aanun eki mihunge mona wakiwaki neva alamun wasgannamun as kulliyaka fummagin gos utaybat me falada bo fiskolla fahingaje singa diyama abu lahab tedwe roefa bunye muhammad gifanu ge nuba duaflu salamen nuanikan ahuden danname ekay gifanan ehen kulliyaka bidal bevije etchebiya hama sidanu we nudane salama sallallahu alaihi itu rasulullah gifana ekafarun ge bihun kura uluguta we terin abdullah ibn mas'ud riwa kurebi wahaka we ekay gifanu bidal biye ti wambekadum itu rasulullah gifanu aliuga eddu wahako haram furu ge terega bimo itu ge gifanu namaz fulan konnaniko abu jahul as enage majisge mihuna bunefiye nikan ehera mihuna kandakkan evle mihaku jassa wattarta dekvelare fayti kudin gore kujjakan eveni taniga ehera bakari gortakai kunisa ginas eke gifanu sajidiya badaga tima istaful macca aladan kirene heje misanun emme nojfa mihakan in agabatmun abi mu'ayt siyakanta veto badaname kiafa tedwegen gos ege gina bawarin hifagin as ituru eke gifanu sajidaga onnaniko istaful ge macca alada fi den emihun hihifa ulen farafuwe komme mihakos uleni heni timakan idantibe birun ule zataka me hini aje gadakon ekak anikauge macca jemi debi fa wattar jasate ibnu mas'ud vidal wiye etanga islamge tibi aharmin kahada deravar bayke ehenkon emihun aharmena komme kame kofane kan igeti etegeti nagambes gaiban nukeri balahattagen tibi mihen tiba kommes mihako gos fatumatu ufanu adiuga dennima ekamana wadagen bara kofaam mitegeti ukwa jibima tidu wadagen fa e namaz fulga mihin duaful kurba alful fatimatu gufanu aswafiye allahumma hadwa burukure bas kala koye
ඉවස්වාමීන්ගේ මෙබා මිහුන්ගේ මච්ච බොඩු දතිකම ජස්වාන් දේවේ එකමකී යූසුෆ්ගේ ෆානුගේ zamanuga එයාපද අහර්තකි කම්ගා දබාන් දේවේ ඉවස්වාමීන්ගේ හකම් බොන හුෂාම් හිප්පාන් දේවේ අදි අගබත් බොන රබිඅතයි ෂයිබත් බොන රබිඅතයි වදීද් බොන අතබතයි අගබත් බොන අබි මුঈතයි අම්මාරත් බොන වදීදයි උමය්යත් බොන ඛලෆයි මිමිස්මිහුන් හිප්පාෆාන් දේවේ ඉබ්නු මස්උද් විදාලවේ තිමන්නාගේ මිහිර දෙදජුන් එමිහුන් කරේ ගින මිහුන් බදුරු හංගුරාමෑගා මරුවේ ෆාතිබ්බාදු ෆීමේ දෙම්ෆේ සලාම් දෙබ්බාෆි හිඳුගා اللهم عليك بقريش مفدين حديث كربا فيه ميرفو اهافا اميهم بيروگين هنون حتا جافيه يوسف فانو زمانوگا افد افتيكي بدالو يبسفوگ مرادكي افد تادوكمن اومه دمفه مارسكلان اكيفان ميكوري بدعاء الاجابه كرباگين مكه تدمر حال اتوجه ايه فرتم اهرگا اميهم كاتكي تفسوگين مرادكي چاي كتاگه مسكا اولن جيجه බඩ හෝනුකන් ගදවගෙන් ගොස් එක අෆරුන්ගේ මීහුණන් හීවනි එමීහුගේ ලෝමතිගා දුම්බරාපා හුන්න හෙන්නේ එයින් හිසාබක වාරේ පොදු වරෙවස් නොහුනේ දෙම්පේ කුරේෂන්හාගේ බඩුන්ගේ බේකයි අබූ සුෆියාන් බන් හර්බයි රසූලුල්ලාහි ගෆානුගේ අරිහන් ඇස් දන්නවා ෆෝයේ කජි ගෆානු විදාලවනි තිවන් කජි ගෆානකි ආදම්තක රහමතිකම් ගා ෆනුවි නබියෝ කම්ගේ කජි ගෆානුගේ කවුන්ගේ මිස්තකොම් මිතවකින් හජාකුවේ දනියේ ඊමාන් බෙවේනියස් හේහුරකින් සජාමතුන් තිබිගෙන් නුන්තෝය فهم كنت كشف كربت دعاء كربا دبار أقول من إيمان بدانوه دم في إتروك يقفانو لوفلون كرنا فض أتوجه حديث كربيت من كيقفانو مي دعاء كربانية دم في حدث وانين كهدينوين واره بهم برافيه مكما هو دتيوين أس النيمة أنيكا إكما مدعاء دعاء كربافيه دم واره هتيجه ميواهك دخان سورتوغا لنگنوين به دم في مكة تياجه فرافراتون كانا أس تنوا سويجه إميهم تبي هما إيهو استفادة මිබාවත වාහත උතරේ මර්ස්කජා රුස්තුල් නබි උස්මාන් ගෆානු රිවා කරවි මිවාහක වේ එක ගෆානු විදාලවියේ එද්වා ඉතු රසූල්ලා ගෆානු ගෆුල්ගා තවාෆ් කරවම වඩා ගන්නවනි අබූ බකර් ගෆානුගේ අප්රුගා හිප්පාගෙන මීර හජරු ඉස්මායිල්ගා ඉහිනගෙන් තිබි තිමිහක වේ ඒ අගබත් මුනු අබි මයිතයි අබූ ජහල් මුනු හුෂාමයි උමය්යත් මුනු ඛලෆායි ඉතුරුක ගෆානු වඩාගෙන් එමි හුනා අරා හැම වඩාගතුමු එමිහුන් එක ගෆානු රුහි වඩා නුගන්නවානේ කොම්ම සිච්චින් එක ගෆානන් ඉබාෆුවේ එකන් එක ඉෆානුගේ මොන ෆුල මතින් එගුනේ මෙහෙම වෙච්ච වන් කලේ ඉෆානු ගොස් එක ඉෆානුගේ අනෙන් අප්පුරුගා හිපා එක ඉෆානු මෙදල්ලාගෙන් හිඟාගෙන් ෆීමේ අනේ ෆාර් වඩාගෙන් එමි වුණා අර හැම වඩාගතුන් අබූ ජහල් බනෆියේ කරුන් එම්මේ කෙහෙරිය තිමේහා හිඳ කලේ ඉෆාන කායි සුල්හයි නැතේ අහර්මින්ගේ ඉලාහුන් අල්කන් කුලේ නැහි කුරබා හිඳ සුල්හයි නොවා ෆීමේ ඉතුරු කලිෆාන් හදීස් කුරේබියේ තිවන් කලිෆාන් මිහුන් නෙවි හැම තිය පදානේ අනේ ෆාර් හිඟවා ෆාර් වඩාගෙන් අර හැම එහෙම නැෆියේ හතරවන ෆාර් අර හැමෝම එම්මෙ ෆුමාගෙන් තෙදුවේ ඉතුරු කෙනෙක් ෆානුගේ ෆේරන් කොල්ගා හිපා දමා වට්ටාදිම කස්තුකකින් අසුවේජේ තිම කෙනෙක් ෆානු ෆිසාරි වාගිදාෆා ගලාදිමුන් එන රංගල ඉඳජෙහිජේ අබූ බකර් ෆානු උමය්යත් කොප්පා දබාෆියේ රසූලුල්ලාහි ෆානු අගබත් මුන් අබි මුঈත් කොප්පා දබාෆියේ දෙන් එමිහුන් ෆේවගෙන් දනිකන් හදීස් කුරේබියේ අමා වදාහි තිබා මිහුන මැකදායි කොෆායි නොෆනු වහා හිඳකු තිබා මිහුන් තියගොතේ නොහුට්ටා නොතායේ උස්මාන් ෆානු විදාලුයේ මිහෙන් හැම විදාලුවම එමිහුන් තුරුතුරාලම් ෆරාෆියේ den hadis kurebiye tiba mihu nabiyya meduga tiba mihu naki nubabayke den tawafun awdi wadagin gandwara wadagin olikola hame wadagin fa embiri wadagin hadis kurebiye tiba mihu hitam nukrase ufa kurase maris kedang ikadang din faul kurbane iswamingi ilata fulu friham kurba ikadang nabiyya nasul debane tiba mihu ge ammatiga dadi awa qatul behinga dane den tima gifana abu bakr gifana gegen ngejeymo उस्मान गफान विदालुए एमिहुन बदर हंगरामागा हजाक दिए बुखारी का वे उर्वत बिन जुबैर रदियल्लाहु अन्हु में कई गफान रिवा करबते तिम कई गफान अमर बिन al-आस के दारिका अब्दुल्लाह गफान गरीबा दन्नी में मुशरिकुन के मिहुन इतु रसूलुल्लाह गफान कुल एम्मे बडु कमी गवाह काई तिम कई गफान खबर करबा बल्लवार कई गफान विदालुए एकमकी एद्वा को इतु रसूलुल्लाह गफान गफुर गरीबा नमाज फुल कन हुन्नो निको අගබත් වුණු අබි මුආයිත් අයිස් ඉතුරු කෙනෙක් ගෆානුගේ දෙකොණු ෆුල්ගා හිවාට්ටා එක ගෆානුගේ ෆේරාන් කොළ කරු ෆුල්ගා ඔලා යගෙන් බර බාල් කොපිය දෙන් අබූ බකර් ගෆානු බඩාගෙන් ඒනාගේ දෙකොණුගා හිප්පා දමා වට්ටා ජවාෆා විදාල් වියේ අතක්තුලූන රජලන් අන් යකූල රබ්බි අල්ලාහ් මි බස්රුගේ මානේ ඉතිමන්නාගේ කලාංගේ කී මාරස් කලාංගේ මීහක වුණාති එමීහක තිබා මියුන් අතුල් කුරම් බීහෙයේ මිය අනේ දිවයිගා වේ කදී ගෆානු විදාල් වියේ කුරේෂන් හාගේ මීහුන මීහක අදාවත් තෙරිවේ දෙකොළ හදාගෙන නකුන් ඉතු රසූලුල්ලාහ් ගෆානයි දෙකොළ වෙරෙකින් එමීහුන එජහුන පද බොඩු කමෙ දුවා එමීහුන කරෙනු ජේ එද්වාක් තුම කදී ගෆානු එමීහුන එක්වා හාදිර වේ ඉනීමේ එමීහුගේ සාහිබුනායි බොඩුන්
hijru ismailuga jama wisgin kalifanuga wahaga dakate bunefuwe mimihaye kantakan aharme mi kikkura afadiyaku duha kamaka kikkura kare nuje aharme buddhita gos kofiye kaaba fanna nubabas goyafiye ilahuna nubabas goniye ekwerikam bakawai ko muli wanga fasad kurbafiye kikkoge misibeli bodu kaminge machare misallaga tiba ekifan wadagan nawatam fenije e wadagi gotan hajarul aswadan istilam kurbafa tawaf kurban fatwafiye hingoma wadagin emi hunai hama wadagatum echet kiya dafuwe ane par hama efadan kommes echet kiya dafuwe timman par ala hama wadagatum hama efadan echet kiya fuwe dinge kifan hutti wadagin pa hadis kurbiye e gure swenhage emenneve tiba ami tibi adohan hije maras kidaga raskam fu gandiba vidalwame timan kifan fonu ifa mihun nevi tiba mihun khatij magenne mihin hama hadis kurbu me ba mihun wara birwenje angambes nubune nuhanu hanuhimen begin tivijowe dinge kifan itanga hutti wadagin hunwagin bikantabes evi huna bodwegen danna afuwe demba daganna ware kifan ki kofa ga be kaji noni yae den kofa madukura bare dinge kifan embri wadagin fi aniddu alikka emihun hajju ismailuga jamawe tibigin wahaga dakkan farafuwe eduwa hues timan kifan emihunai ekwa inime ekakwa anikaka bulan farafiye ijjewes kifan kiban dibe ondagutogu wahaga dakka fahama wadagatum boja bagin tibeniye adi e wadagin bes ecce vidal noe hunneviye nune teba emihun noruhene pada gada basru vidal waniye miwaga dakka tiba kifan wadagan noatam fenije wadagin hisaban ara hama wadagatum emmen efara fummagin kifana dimayan as kajifani eveni miweni echet vidalwa bekalikiwe kya hale devagin fuwe kajifan hadis kurebiya ayke tiya taketi vidalwani timan kajifane eiham hatta hagu tedhule dem mitanu miha kajifan ge feran koltak ekkon atan oladafa damagate abu bakr gufan du wadagi vidalwiye atak tuduna radlan an yaqula rabbi allah bihinga vidalwon emi ekos dukal jafiye emi ge hitu etere wara birwe kamis wadi jikaje den emi embri hingaje kafarunge mihun isuru kefana kuraniko siman kefana dekodagi emme bodu kon kimiye adi salama sallallahu alaihi itu rasulullah kefanunge gekolge teriya kunyai hari taketi uka mi bawatun undagudi ulnu bayakwe emihunge tereng abu jahabge demfirinna marwanuge bafa hakamun abil asa umayyatun khalafa agabatun abi mu'ita mi bamihun ibatu kantakon olini siriyatuge mikali kami kofi deyaku wiya isuru kefanu etagechin hippagin emi gigedura badagin vidalwe e abdu manaf darinebe awatirina mihin hedmi konfada futuru kamin he vidalwe nasihe debate emi humes tihari hadawa nojfa kantake kiyagen bahaga dakkawlete miba emi veteren hakam non e miyaku islam noe minage islam kama midgaws eta wahake dike izuru ke igwan ga hayat program ena taifan arwad bams jehone miwa ka adi fahun anna hotte danai al imam al busiri hamziyaga kiwa fa wa fadame minange bawatu udagutan ituru ke ifana diboda gatmaki ke ifana meduga unika menone adi kieta ei ituru ke ifanuge daraja fu ufujigen bumai mimbarai qadarfuge makam ge macha dalil kura kanta teke fahmi kan kama kikkure bumai emi hunge kuttaka maaf kurabage hunnema mikamun alun daraja futan iturum ge sawbtake ke ifanu emi hunna meduga kuraba fi komme duain ijaba kuraba ekame dibane ka ragala din wadagen be ekama ekame dua kurabani اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون بفدين بدعاء فروق موني الدعاء بركري كذا كوي ألوك قومك بيهم نفافة فسوان ديبه إبيهم هم ندرنني حديث الجماعة صلى الله عليه وسلم يترك إفان حديث كربا فاوه أشد الناس ميستكون كري قدكم بلوه جماني بلاء تجهم الأنبياء نبي بيكلمه فهي إسفيديا نبي بيكلمه مقبل صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ما رسكلان رسولنا أبو بكر غفانا مباوتون لبوداغن هاني كاغترين بي أمي بدو كمكي سيرة الحلبية وافدان سلامة صلى الله عليه وسلم رسول الله غفانا كافرون اندقو تكافر أصحاب بيكلناغن دار الأرقم وانخنا بداغن ألقن تكربا اولوبي دوسورغا إسلام تريس أميهم هموفا ونكو أبو بكر غفانا درنوا فيه حرم فروغ ترين نكبو داغن نوماتوه حديث كريبيه ميها مادو ميسكولكاغن تيهن نكتومي فينيوده نغنوه ekmak ekligfan danwative edwa ituru ekligfanai ashab ekalum haram furu eteriya nukunna fuwe demfa namaz furu kuraba awdi wadaga tuma fawga abu bakr gfanu khutbay bidalu matedi wadaga fi ituru rasulullah gfanu ihin wadaga innewi demfa maras kana kibe hamdai sana kiuba rasulullah gfanu gamacha sallallahu bidalu fa mistakunna ma kana kibe rai rasulullah kibe goada bafi
migotun islam dinunga furtame khutbae kiyuma tedwi khatiba kimiye denfai kaligfanu mihingama goaje bumun etam mitanu musrikunge mihun duwe as kaligfanu machata islamunge macha gagoli tala flagin fuwe mitanga barabor tala for min hinga Abu Bakr gfanu gakola fang ara tala hada fuwe atabat mun rabi'at Abu Bakr gfanu gakolga dagan anita nukum fahuri fawan anakum bara talabiye monu fulabes waran hanika wara le hori nefepule monu fule waki nuwago beje merwitana tamangage mihuna mikhabar wegen duwamun as mushikunta durgo tala fula Abu Bakr gfanu aslagin giya ginsuwe demi ba mihun as go afuwe Abu Bakr gfanu awhar wejiyati mammen atabat marhi fahuri mo ero gfanu awhar wedane kama midaku emihuna shakke nete den Abu Bakr gfanu giya gingos wagote balan tijowe fai ehad kolga basfure vidal noe havir wanden onno afi ege gfanu awd berim bes farwa kon hadate havir wifam basfur vidal wan fatwa afi emme furtame vidal basfur ki rasulullah gfanu nabi kin heye ege gfanu ko bahiye mi basfula meduga emihum majame ko bes ehem basfure vidal noe hama mi basfur vidal waniye den ege gfanu ko makona no afi ti manna ege gfanu khabarin engine noe en denima vidal vieti ehmiya mamma khattab di ummu jamil gata gos nikan aha olum filwadi badare mikona ki umar gufan ke koekona mikona ki islam wadagin ekam banghana kurbagin inwa bekam bajike demfai Abu Bakr gufan ke makona ummu jamil gariya badagin aswafiye muhammad gufan ko bahiye Abu Bakr gufan ke gufan khabar asoniye ekamna vidal vieti man kamna muhammad gufan Abu Bakr gufan nudanname demmi makona ge badagin fie demmi tanga emmi istakumus Abu Bakr gufan adi awhare nuikan gade odagen faanikan engin hingajowe den Abu Bakr gfanu makawanaen ades vidal wegen makawanage appuga hippagen ummu jamil giya wadagen fie ekawanayai baddali wadagen aswafiye rasulullah gfanu kobato ekamana vidal wiye kaji gfanu makawana mihun neviye kaji gfanu vidal wiye tiakam kon farwaje nete ekamana tia sidre faule nukura banete ekamana vidal wiye salamatun eba hunneviye darul arqam gaye Abu Bakr gfanu vidal vieti man kaji gfanu ka echen nota bo echen kaji gfanu fawan pro dikfanu ni libi nugan horime kamana maris kanyanga raskam retagasi manaya ekuga e darul alqama hamiyan ngaya dete ekamana kiit kura bafa vidal vie kaji gfanu tia hisab ge hani ke ai aniya kula baki nujafa nubabe ke ummu jamil riwa kura bate de magmati mihum madwefa Abu Bakr gfanu warbaji pro filan tibefa timanaya kaji gfanu makawanaya demihum asla fi kogin kaji gotaga ege gfan goagen darul alqama hinge jaimer demfai itana banum rasulullah gfan fo magin tedu wadagen ege gfan gakol ga hippagen bosteba kiit kurba heddebi islamunge emmen asroe ege gfan gakol ga bosdi waran hitamakon hadafuwe Abu Bakr gfan dennebiye e makilang rasul algun kare mona mi wefahuri kame noni maka bodu kame wefe nete mira algun ga bakona kiwa midariyan hada heyo maike kaligfan duafli kurbaagim bis makilang imkona narkan minju kurabetto barang edeme defai itulu kaligfan makilang ikibe duafli kuraba ikona yai dinu ge bahako dikkam mikona islam wadagim fi mitangati bi emme mikaman ufako Abu Bakr gfanu ge kaligfanu gengo suwe mibawtu kantawe tereng Abdullah ibn Mas'ud gfanu jehun kanta be ikamaki edduhaku salamai sallallahu alaihi wasallam rasulullah gfanu ashab bekalum waakol dakwa fuwe mi mushrikun ki gadafada mihuna kiis Qur'anun tankolebis miharu ibbegote noe isul rasulullah gfanu kiwa vidalwan fatto afiya e mihune ahakate notibenete miwahake mi dekeuni kafarunge mihun Qur'an ga alu noehama qastuka gen tibido sorge ibn Mas'ud gfanu vidal vieti unka gfan tiekanta kofa hurime e bekalum vidal vie ka gfan kai ekamakai kuldane noahute emihaka kame bianudi mana khurafada gaachimage bakuge asabiyate nemihakan eki wane kame none emihuge kibaen aharmen ka gfanu ga macha birugane eka gfanu vidal vieti e bekalum timanka gfanu ekama dukura barbe makira timanna kame jehuna nudeba mana kuraba hote dembe eka gfanu edwa irwetana gure chonghage mihun emihunge majistawga tibba Ibrahim gfanu ge maqam ge kai tejo dagin har arfulum bismi vidal fa الرحمن علم القرآن vidal wegen gos esure kiwa vidal man foto afiye gure chonghage mihun refuwe ibni ummi abdu miyadu ki bigin ule dohen heye ane bek refuwe ei Muhammad gfana bawaji be takiti kiwaniye den emihun te talaf lagin fuwe esuratu ge gina tan kiwa vidal ibwa fa emrigen ashabi kajum gariya badagin fiye gure chonghage mihun ke gfanu ge monful ge machalle ohruwa fa we be kajum vidal biye tihari ke gfanu ge machan aharmen bilge kantan hingafe
ikadifanu vidaluye maikajang adavetirnaki ebes etchen nunkan awrenna rangalan enguni miyadu bekadun amur de bafiya adi madama bes emihuna Qur'an ibafa avrime bekadun vidaluye nuneke emihun en uruhe sagati kadifanu emihuna ibafi dem fudije Mibawatu undagu etirin se amay solo alibi itu rasulullah ifana ji wadaganwa en undagu flaki itu kadifanu Qur'an kiwa vidalwan fatwa fiya ikfaratun ikafarun emihun jefi hare lawa attibar tala hobo lawa ulme mi Qur'an ki bawati ki sihr ke emme rangalu gotaki e galu noe home ahaf mi kuya emreni ye kiyagen Qur'an noe homa kastu gen tibi dosoruge mi wahaka Qur'an ga mi hode wahi kurba fa be وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون نهايتها إكليكم ومعنى ikafanu ke mihum bonefu eti ba mihum mi Qur'an ke adu egut kabes noahate ekiwan petijia iuna nudi hale fale da ulete elun tiba mihum gadre dane tochike fa edwa surga Qur'an ehuman hikofi miha kwes ahaleni sidiatwe